Khristawui mingli leikashiya izarva kala ivānaobing, nathum saikorali chingri hairanu. Aja zimiksho November kachāngwui tarik 21, zingkum 2021 hi okathui achikun mati vāshungda, ava Catholic Church na Jishu Khrista hi kazing ngaleili leida khalei, mik eina theikapaiya kala mik eina matheikapaiya huptawui awungana kachiwui phanit hi hakmahālāk eina mayonserda lei. Kum kachida ava Catholic Church wui khokharumwui ordinary atamwui khanaowa Sunday hi Christ the King wui phanit sāda mayonchinga. Phanit hi ithumwui kathara avā Pope Pius 11 na 1925 li lingkakhami phanit akhana. Phanit hi Jishu Khrista okathui saikorawui awungana da khayākashi khamiwui phanit akhana. Ithumna theiya chiya Jishu Khrista hi awunga akha sāda pharai. Ana awunga akha sāda okthui. Ana awunga akha sāda amanglā cross tungli chigatmi. Kala ana awunga sāda mungchingra. Jishu Khrista hi awungalāka kachi ithum kashikha nganāngarumsa. Marān Isaiah na awunga rārāli da hāngmarān khami hi Isaiah chapter 7 verse 14 li pākha samphangra. Kala yanglu, Jishu Khrista pharāhaira kachi eina, zingsho shongwui eina mahei kathembingna Jerusalemli rālaga pharākahai Jihudibingwui awunga chi kali leikhala da rāngathinga. Matthew chapter 2 verse 2. Kala athumna Jishu Khrista awungawui sirāla kathei samphanga. Matthew chapter 2 verse 10. Chili langmeida khangachā awunga akhana shichin phalungki kachi, manothākapaiya otyur akha chiya sinā hi Jishu Khrista awungali khuivāmiya. Matthew chapter 2 verse 11. Chimang maningla, Pilatena Jishu Khristali na awungala da khangahān tharan, Jishu Khristana, quote, "I awungana kachi hi nana hānghaira da ngahānkai," unquote. Kala Jishu Khristali shaothat kahaiwui thili Pilatena cross tungli Hebrew, Latin kala Greek tui eina, quote, "Nazarethwui Jishu, Jihudiwui awunga da kapisangmiya," John chapter 19 verse 19, unquote. Chili langmeida Laa 47 verse 7 li hithāda kapihaida lei, quote, "Vare hi okathui saikorawui awungana," unquote. Kala John chapter 10 verse 30 li Jishu Khristana hāngkahai hithāda kapihaida lei chiya, quote, "Ishāvā eina i akhana," unquote. Hithāda sāda Vare hi okathui saikorawui awunga ngasāhaokida, kala Jishu Khrista eina Vare hi akhamang sāhaokida, Jishu Khrista hi awungalāka. Phanit hiwui church service khuikakāli first reading hi Daniel chapter 7 verse 13 to verse 14 wui eina ithum kapā samphangra. Hi Danielna vision katheiwui maramli kapikahai Bible verse bingna. Awui vision chili kazingramwui muiyāli ngasoda miwui naomayara thāda kathei samphanga. Kala miwui naomayara hina achālakhawui akhapāwui mangāli nganinga. Chitharan miwui naomayarali khamunga, tekhamatei kala makatanga wungram khami Danielna theiya. Hiwui kakhalatna miwui naomayara chi Jishu Khristali kahāngna. Kala achālakhawui akhapā kachi hi Varivarali kahāngna. Hithāda sāda Jishu Khristali awui avāvana kazing ngaleiwui awunga sāngasaka kachina. Second reading hi Revelation chapter 1 verse 5 to 8 wui eina ithumna kapā samphangra. Hilila Jishu Khrista hi awungabingwui awungalāka, reikhamataiya sharva akhalāka, kala awui wungram katang mavaimara kachi ithumna shenglāk eina kathei samphangra. Kala Gospel reading John chapter 18 verse 33 to verse 37 wui eina kapā samphangra. Hilila Jishu Khrista hi awungana kachi ithumna shenglāk eina kathei samphangra. Kha Jishu Khristana awui wungram hi okathuiwui wungram maningmana da tamchithei, John chapter 18 verse 36. Awui wungram hi manglārinwui wungramna. Jishu Khrista khalei ana khamung, leikashi kala chingri kahai khalei apam hi awui wungramna. Ana awunga kasā hi mibingli sheba sāmi khavaiwui vangna. Kha ana awunga ngasā sālala, Avāvawui kahāng nganāya, kala Avāvawui kaphaning makailākmana. Jishu Khristana hānga, quote, "Ili kashirāttawui ningkachāng ot kasā kala chi ungshung khangasak chi iwui kashak kazāna." John chapter 3 verse 34, unquote. Kala ana hānga, quote, "Ina kazingramwui eina katā hi i khalattawui ningkachāng ungshung khavai maningmana, kha ili kashirāttawui ningkachāng sākhavaina." John chapter 6 verse 38, unquote. Awunga Jishu Khristana awui tongzā khavai shongfa maphālākmana, kha mikumoli huimi khavai shongfa phāmiya. Leikashiya izarva kala ivānaobing, Jishu Khristali ithumwui awunga sāngasaksa. Ana ithumli mungranu, ithum awui kahāng nganāsa. Nathum saikorali Varena somiranu. Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen.